papagayam nga ibasa dito'y lagip tinapalabas ni pagayam ting Isagani iti Ramon Isabela. Imbalar na tipod nung anagan ng awagan takilatan iti Isagani papagayam Kaya't sagodayin nga rin ti surat ti pagkasalita ni pagayam ting Isagani. Dear Manong Nemy, adda pagsasao Manong Nemy nga dinto pulos agkalob ti Sabot ken Pino. Dinto pulos bumaba ti langit nga umagek iti daga. Kaya't nangasawen Manong Nemy, tinabak nang kat para kanu kanigiti babak nang kat digiti na kurapay paramat kadigiti na kurapay. Ngem sa gadi saan kadi Manong Nemy nga awan ti pilpilyan ni ayat. Ore asino, anyaman ti kasasad na, baknang man, wano na kurapay, pangit man, wano na pintas. May sagmet kadagiti kang kanayon nga dumdumngeg ka nagbuybuya ka dating nga programa, Manong Nemy, kahit kumimet nga iburay, deto'y true to life success love story. Takayat kumet Manong Nemy nga da maibatin nga adal ken pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga dumdumngeg ka nagbuybuya. Kastuman nga rod Manong, arugyak ti aglagip tinapalabas. Kastaunay tiragsak itirupa datatang kenanang irimasang petak dito'y balay. Makasang petak dito'y balay Manong. Naragsak ken makitak, tiragsak ti rupa datatang kinanang. Iti mapasang pedak dito'y balay. Kalpasan ti danda ni makatawen nga panagpukaw ko iti LAGIP. Kanitiri ko dan ti kinaragsak da nga nakapasangpet kanyak. Na matangan damet Manong Nemy tinalaos nga ni day ken panakapaay abakbaklayag iti panagsublik iti LAGIP. Napaayak Manong Nemy, saan ko nga natungpal ti pinanggep ko. Inarakop nak ni nanang Manong Nemy takas la makipagrik na iti rikrik na inarakop nak Manong kadadaban ning root anay lauk iti timak na ket kinunana. Ay na anak, agaman tayo iti Diyos. Tanakasubli ka nga umang anges. Nga maapay ka sa tilangam. Kahit na kandi nga sawain nga napaay ka. Kung nagtupay ngamin ken kaidi. Nga saan mong nasapsapulan pa'y. No sa din no tinangilim-lim manganda. Tinangilim manganda kinilagrimas nga kainayat mo. Tauran no anyat ar-aramidam anak. Kat talaga nga saan tayo nga maikari ka na kuada. Ngam nagpilit ka metlat. Kinita, awam matinasyat ka naghanap mo. Uwen Manong Nemy pudnuti ko na ni nanang. Nga idi, ipanaw da, nga iadayuda ni lagrimas, anapanda in limeng tijak amo ang lugar. Impapilit kumet tinapan ng sapol kang kuana. No pa'y napahayak, tadyak pulos na sarakan ti babae nga patpatig ko unay. Ken pacheck Manong Nemy nga iti pacheck nga ipatpatig nakmet unay iti napudno. Huwin Manong Nemy, ngem kasano, dinakmet pulos kayat di naganak kinilagrimas. Rinukatan nak ni nanang ket simublat met ni tatang nga nagtimag ket kunana. Ay, Isagani parak. Lipatem ko mga mina ni lagrimas. Awatem mo nga talaga nga saan nga naikari, titunggal may saka na kayo. O na. Ana. Iti na minsan pa kat napaniknikam manin. Nga iti kaanuman kat dinto pulos agkalob ti Pino ken Sabot. Nga datayo ti Sabot tayo laing anak.
Ta makitaltalon tayo laing. Inin to ta lagrimas, da lagrimas kat nalawa ti dagada ti Isabela. Hasyendero da, nga isuda kat langit, inin to ta datayo laing kat daga. Nga aman mano, nga ti langit kat bumaba nga umagek, inin daga. Kahit ko pang ibaga kang kanak ko. At na siya at unay tandakan na tanda katulungak nga mga sikaso iti awat nga daga. Iti awat ko nga daga nga mulaan ta iti ado nga mais. Nagtimag ka ba ta? Iti palang sao kam lang sao ni nanang mo. Di ka matlagtimag ka. Tatang, nanang. Deta ka dilang timibaga. Tatang ken nanang. Ay na, itultuloy mo anak, ti dati akinagagat mo, tapno makuornong ka. Kat no, dumteng tun ti babae nga na ikariya para kang ka. Kat nakasagana kan tumateng ng pamilya. Tatang, nanang, nana. Jak tupulos ibawing ti sabali, ti panagayat ko. Ay, susapo, linuloko na ita. Ay, susapo. Jak tupulos ibaw ing ti pusok nga gayat itis bali. Tatang nanang. Nilagrimas ti umunakan mauding ayat ko. Kadyak tupulos mga mangon uray ti panagsublina. Ay susapo, narigat nga mapasamak day ta anak. Patsek na dumteng to tinitding panawen tapno agsabat manin ti dalan mi nga dua. Tapno takamlaing tagkatuluyan. Tapno takamit laing tagkatuluyan. Inton ka ano day tangan ito din nga panahon nga magbagam. No inton ka no. Tsaka mo nga ibaga. No inton ka no nga tumting. Ala. Urayan tengar nga tumting ah. Emti may bagak anak. At dakatuyan nakasublikan. Agad tulungan na karod na tlatay di taltalon. Tala karot ko ma, kadadakan. Tinulungak nga rod ni tatang iti talon Manong Nemy. Kayat kong ado, kanadalat na ubrak tapno, jak malagip, tiya pagladlid ka. Pagladlid ang angak. Pagladlid da angak. Ngam ori no anya teraraminak Manong Nemy kan ori no sa dinutayan ko. Sumken lata tilagip ko iti mapapan kinilagrimas. Sa dinuha talaga tinangilamangan da keng kuana. Sa dinu tinangilamangan da keng ka lagrimas. Kadaan niya itanti ka sa saan mo. At ang atamad latamang bambanday keng kuana. Awag ka di apulos ti gundawin na nga makalibas kat umay kanya. Lagrimas. Iba't pati kaunay-unay. Kat pakatayak, di ba nakapukaw ko kayong ka? Mailiwak kayong ka. Mailiwak nga maarakop kayong magkang ka. Mailiwak met kadaginibalas ti arakop kayong agik mo kanya. Iba't pati kaunay-unay lagrimas. Awan ton ti sabali pa yung mabay ti biyag ko no dilaing siksika. Sa dinumantihan mo, kananyaman ti kasasad mo. Idaw-dawat ko lagrimas. Nadumteng tumitlaing ti kundaway. Ngagsabat tumanin ti dalan mo. O nagsabat tumanin ti dalan ta. Ikarigatam kumati aglibas lagrimas. Ilaban mo kumati na pudno nga panagayat mo kanya. Lagrimas. Iba't patig ko na unay. At tuyak nga di so agsaday nga mangunuray di pa nagpakitam kanya. Urahin ka lagrimas. Urahin ka. Gapatipat patig ka unay-unay.
Nagnuawan kami iti talon kinitatang adakam dito'y balay nga agin inana kami manong. Ngam Jack pulos may ilinged kadakwada ti mapaspasamak kanya. Pagbalinek nga bisi ti bagik iti taltalon tapno may wagsak ko Manong Nemy ti pagladladingitan. Ngam nadakon dito'y balay Manong Nemy kat saan nga may linged kadatatang kininanang ti mapaspasamak. Nang runa kininanang ket ninanang nukuan Manong Nemy timang sungsungbat kadagiti as adu nga saludsud may papan kinilagrimas. Oburan nukuan Manong Nemy ninanang timasdag kanya kadi parabaw na timay sa nga dakulap na iti abagat ket siyak ti kasasarita na. Anak, ini kadi manilagrimas ti malaglagip mo? Anak, ay susapoy. Inaramid mo tinapan ng sapol kinagrimas. Ngayon na ikari nga sa mo nga nasapulan ni Suna. Gapota, inaramid dati amin na pamuspusan tapno di mo pulos masarakan. Maasot metno ka Manong Nemy tinauneg nga sannaay ko. Tasanay ka mala sannaay. Agtimag ka mata. Iruwar mo no anyat irirukin tapusom. Naibaga ako nanang. Naibaga kidin. Kahit kong halut-ulitan manin. At dalaing dita nilagrimas. Ngem di mo laam mo ti ayan na. Kan at dalakid di suna tinasyata kasasaan. Tapat check nga di mat ipalubos na kita naganak kang kuwana nga dataka sa mapasama kang kuwana. Inayon pa ininanang Manong Nemy. Kaskas day Manong Nemy nga awan lata ti balikas at ngagtahod kadagiti bibig ko. Nga maulit kidi manin Manong Nemy tiyan uneg nga sannaay ko. Nahinaya intunukuan panaganang kati Mr. Sannaay. Isagani nga sannaay. Nagaslaam mumet ni nanang noan niya tilinaon ti panunod ko. Ket kinuna naman ang kanya. Nupudno ngaging nga kadagitoy ket si kapalayang ti patpating nilagrimas. Ikarigatan na laki tinaglibas kinumay ka. Ngam anyan tumanin teramiden. Alaman. Anyan tumanin teramiden naganak ken kuana. Alaman. Naununag tumanin Manong Nemy di maasot nga sannaay ko. Iti daytang imbaga ni nanang. Nganimat lang nanang Manong Nemy tinakasungbat iti bukod na nga saludsud ket ko na naay na anak. Alawan, nagpakita kang ka, makalibas ket umay kang ka. Nga anya ti sumaro na mapasamak. Sigurado lakid din umay nan tumanin dut-duten kang kanilagrimas. Nga butasan da nga pulos nga kayat nga sika ti pagtungpalan ti anak na. Ket ti kabut-buteng ko una nga mapasamak anak. Kinamangan no, ipatungpal da ti pangtada keng ka. Nga papapatay da ka. Ay Diyos ko, saan ko idita nga paset ti kinunan ni nanang Manong Nemy kinagat ko ti sangig ng mesmesak. Akasla kayat kong ipakita nga sa anak na mabuteng. Nga oray no pakatayak at nakasagana at ngumawat. Manong Nemy, when nakasagana kamatay, may paniknik ko lang no kasano ti kinapateg nilagrimas kanyak. Ipustak ti kakaiso ng biyak ko. Isus ang anak na mabuteng. Nga oray no pakatayak at nakasagana at ngumawat. Mailaban ko lang tinapudno panagayat ko kinlagrimas. Uray no pakatayak. Anak, saan ka ko magaging lalaing nga kasta? Amok no anyat pampanunutem. Lumaban ka? Anyat ilaban mo. Buneng, kontrapaltog. Laglagi pa nga ado dagiti bodyguard no tauhan dagiti naganak kinilagrimas. Iso nga lipatem ko man nilagrimas anak. Lipatem ko man. Ngayon
sana pulos nga nagbalbaliw ti erteng Manong Nemy ti riknak. Wen, kagat-kadagat Manong Nemy, kagat-kagatek ti sangik, mangmesmesak. Kahit ko Manong Nemy nga paneknek kininanang nga ure may saklang nga anak ti bakitaltalon. Kahit ko nga paneknek iti sa sunuman. Nga ure no asin no. Nakasagana kamatay may labang ko lang ti panagayat ko kinilagrimas. Ay na anak. Ay na. Talaga kahit kumanintag sangit. Mabuti nga anak. Saan mi akayat kinitatang mo nga dadakas sa mapasamag keng ka? Iso nga lipatim ko man nilagrimas. Kadi ba uming mulaingin ti sa bali ti babae ti panagayat mo? Ulitek anak, lipati mo nilagrimas. Gabuta talaga nga saan ka nga may karikadakuada. Saan lakid ti anak? Kadagitan nga gondaway Manong Nemy ket simong batak ket kinuna. Ore anya ti mo paspasamak. Jak to pulos gamden nga lipatin ni grimas nanang. Gabuta iso. Ket isunto ti babae nga patpateg ko. Gabuta nakasaganak nga matay. May labang gula yung tinapudno panagayat ko kinilagrimas. Dahil ta tinulit kumanin ng baga kininanang Manong Nemy kas iti dati nga bagbagak kadakwada na nakasagana kamatay. May laban ko lang ti panagayat ko kinilagrimas. Egam numatay ka anak. Kasano kami nga roden kinitatang mo? Kasano nga roden kasano nga roden na kitara paapbi para ken ka? No talaga nga naikari nga kasta't mapasamak. Nasken nga awatan tayo. Ngam daytoy ipanamnamak ka na kayo nanang. Dakam tumatlaing kinirikrimas tagkatuloyan. Dakam tumatlaing. Intultuloy ko Manong Nemy titimulong kinitatang iti taltalon. Iti nalawang minulaan mi iti mais Manong Nemy. Nagtinulong kami. Ket dimteng nga rod ti panawen nga rogyan min ti agapit kana kiti bunga da kiti mula mi kinitatang nga diket nga mais. Ket naglengta kami ti adu. Nga isuntumit ti mapanilako ni nanang ijetsyandaan. Amalaksid nga mapanaglako ni nanang adupay da kiti umay agangkat iti ilakod damanong. Kaya iti may sangagsapa kinuldingnak ni nanang iti dayta nga bigat. Amadamakam kinitatang nga aglingling ta iti mais. Ay na, alak, nang apay hinidagdak. At iyam amukin ka. Ano na? Sapo eh. Manipuli diag problema ka kay nilagrimas nagbalin kan sapay nga sulot. Ti kunak adda iyam amuken ka. Kabarbaro nga umay agangkat iti lako tayo nga mais. Iti taliyawak ti ko na ni nanang ngayam amuna. Nagsabat dagiti matami Manong Nemy. Nakarabraboy ti isem na. Siyak ni swerte Manong. Ikit ko ni Auntie Hilda nga karumayo. Taga kalanasan apayaw kami. Manong Nemy injaya natin dakulap na tapno galamano kami. Inawat ko matidakulap na kasla mapilpili taklaeng. Kaya oray no nalamuyot kaya nabarit dakulap na iti panagriknak. Kaya kasla awan latat ang yaman na kanya. Mapilpilit laeng digiti isem ko kaya kinunak. Ay, nasiyat umay ka dito'y na mga lugar mi, swerte.
Ken adda ka nga mainayon nga katulungan ni nanang nga mangilako ka na iti apit mi nga mais. Uy manong Isagani. Adak lang ditoy. Aging ka nga maapit yung amin nga mula yung nga mais. Magusto ak lagi ditoy. Ken kunada man nga bareng ka nun may kamangak ditoy. Sino ko mga roti mangit kanya kita kit sanak mo nga napintas. Ngam napintas ni swerte Manong Nemy ket madlaw kung ato pa nagkursunada na kanya. Kaya nakadidilaw nga iso mismo Manong Nemy ti mangyas asideg ti bagi na kanya. Tamalaksid nga iso na ket katulungan ni nanang amang ilako ka nagiti mula mi nga is. Kaya iso mismo iso mismo pa yan akat mismo pa yan nga umay dumanon isuna iti taltalon nga tumulong nagpukan kaya nagburas kadagiti bunga ti mais Manong Nemy. Kaya nga minsan Manong Nemy nga kaandami iti kamaisan kinidagnak ni tatang iti na minsan ay may manin isuna nga saan na akaduwa ni nanang kinunan ni tatang kanyak oy agpakalalaki ka ba raw ti irik ti mismo nga umasdagking ka. Tilaingin pa ng tuktok mo iti dahil nga irik taramidem ba raw. Bako na. Tilay pagbagayo tatang. Awanin ti sa pulang peke ni swerte. May bagi kang katinagan ng swerte. Ta swerte misuna. Jesus apo. Lalalamat matam ni swerte. Sa mo lagi panuan at langan ni lagrimas. Sa galing sa bali ti pindas ni lagrimas. Sa bali mati swerte. Para kanyak barok napimpindas ni swerte. Naimimas. Taga-apayaw ko naman. Tatang talibagbagada. Baka no magigda ka. Lalala. Umadayo aktab no maikang kayo kini swerte iti kundaway. Ken waya-waya. Ama aramid mo ti mga rakop ken kuana. Sa lakit nga ken agay ayat nga ni swerte ken ka. Tatang mo tulay pagbuka. Aman umadaywak kay lalaingin baraw kay lalaingin. Manong Nemy today tangin naramid tatang jak na bupuutan nga kinosilapak ti bukod kong ama. Tamok nga maditi bagbagahan parang gundaway ti may sa babae ti kayat ng aramidag nga saan ko makarumbeng nga gundawayan. Ngayon naramid lata Manong Nemy ni tatang ti bigla nga nagpukaw ket nabati kami kiniswerte ngagpukpukan kadagiti mais Manong Nemy. Imabay kaniya nga edi adda karasakas iti medyo asideg idayan mi Manong Nemy. Bigla kit din nga imarakop kanya. Ay Diyos ko, ano rin Isagani? Ay na, mabutay nga. Manong Nemy, nalagap ko ti banglo, tinaramat ng sabon, lotion kan shampoo. Nga detalyaw, awamat ti makitak nga buteng ka na kiti matana. No diket, barak nagsakan. Ken manggargari di kiti bibig na. Manong Nemy miningmingan na. Nagminatmat kami. Dilpatan na Manong Nemy di kiti bibig na. Sana yes asideg di kiti bibig na kanigi bibig ko. Isagani. Manong Nemy nakadidilaw nga talagang iranranta ni swerte. Edi pa nakaited iti kundaway tapno masulisugat. Si arakop kanyak Manong. Nakabangbanglo kan manggargari di kiti bibig na. Manggargari di kiti bibig na Manong Nemy dildilpatan na di kiti bibig na. Iuray natin nakpanangamal ka di kiti lips na. Nagwigiwangak Manong Nemy. Kadit magkak. Awan tinaskin kakabuting mo swerte. Kaya tirimok at matlaing kaniyak.
Idi tasan na nga mauray nga balsek ti arakop na. Idi saan na nga mauray nga agkak di kiti lips na. Kalpasan na nagmisuuten manong. Nga kasla kasasarita na ti bagina. Nangik ko ti arasas ng jakmet maawatan ti bagbagana. Ngayon bigla kit di Manong Nemy. Nga malagip ko ni lagrimas. Ti babae nga patpatig ko unay-unay. Ken mangipatpatig met unay-unay kanya. Awa na pulos ti pangisukatak ken lagrimas. Uray manong nga swerte ti mang sulisog kanya. Sandan to nga maatiw ni lagrimas manong. No pintas ket ni lagrimas ti kapipintasan para kanya. Magustuwak dagiti nabiyag amatana. Dagiti na segar ako rimatmat na, dagiti na rumpi abibig na, dagiti na urnos ken napudaw nga ngipan na. Nasamit ken nagnanam nga nanamen dagiti bibig ni lagrimas. No kastang agkak itinapaot, kadaglanang itinapaot, dagiti bibig mi manong. Malagip ko lahing isuna ket sumgaren tiriknat. Anyan tulakid din no makitak amismo. No agraip dagiti dakulap mi, no agin narakop kami, no aglanang dagiti kaslakang kanayon amawaw abibig mi. Kasladyak to ba nga mga prus iti barukong na. Napintas ti pamagin lagrimas, imal umanong. Nawas na yun dagiti nasipukel nga lopo na isong awanin ti pangisukatakpay ken kuana. Ngaman yan, tagsupadi kami ngamin iti kasasaad iti biyag. Isuna ket Pino idinto ta may saklay nga sabsabot. Isuda ket langit idinto tada kami ket daga. Akas iti kuna dagiti naganak kaniyak. Wano kas kuna dagiti naganak ken lagrimas. Nga may saklay nga anak ti makitaltanon. Agat pitak basura ken mamirmiraon. Isu ako nada Manong Nemy. Nga jakto kano pulos may kari kadakwana. Sa anak kanon nga agambisyon nga makadanon iti langit, ken dinto kano met mapasamak nga ti langit ket bumaba nga umagek iti daga. Ngem jakto pulos mapukawan tinamnama Manong Nemy. Ket ulit-ulitek tumanin nga baga nga uray no anya ti mapaspasamak. Uray no anya ti mapaspasamak. Jak to agsarday Manong Nemy. Nga mangururay. Uray pa no pakatayak. May laban ko laing tinapudno apanagayat ko ken lagrimas. Ket mapasamak la ti mapasamak. Mapasamak ti mapasamak. Malmalpasen ti panaggaapit kadagiti mais Manong Nemy idi taumay agpakada kanyak ni swerte. Naisip man ni isuna ket kinunana. Ay manong umayak tumanen Isagani ya. No ada text ko kin ka, text bak ka kumawin. Di ka agsuksok ka ti SIM card wen. Nagtung edak met Manong Nemy. Ngem kinapudno na. Adamat cellphone ko ngagpaiso ngem ad-adda anilaeng nanang ti mga aramat. Isong edi awanin ni swerte ni nanang ti katetext na. Numanin na idad kanyak ni nanang ti cellphone ko ket text bakak kano ni swerte. Ngem, kunakmat ka ni nanang. Nang, dakoy latan. Jak masangot ti bakitext kini swerte. Isong dakoy latan nang. Ngamit sang aldaw Manong Nemy inasidganak ni nanang katimbagana nga adda kano di na am-amo ngagtetext iti cellphone ko. Damdamagan na kano no daytoy pala ang tinumber ko nga di na kanumat ibaga no asin no isuna. Inalak nga rod kaninanang ti cellphone ko Manong Nemy ket kinunak. Nang sakbalang ti mga ramat. Ay sige garot. Alala, tabarbaring no ni swerte tag-text ket sumbatam met. Aging ka da nag-text ket damdamagen na no siyak ni Isagani.
Katimbes nga text bakak Manong Nemy ngem tawagak laang ko na. Tinawag ako nga mismo kat simungbat akas ladyak mamati. Idi mabigbig ko titimek na. Lagrimas? Si kakadi ni Lagrimas? Siyak ni Lagrimas, Isagani. Katuwayan ko na Manong. Siyak ni Lagrimas ko na. Nalawagan ang ikot imbaga na Manong Nemy. Nawaya-waya anak kon. Nawayatan nga. Mangtungpal ka nagiti karing karita. Nga mangituloy tayo na yata. Nagpiso ka di. Sana ka dingang tagdagay na palahing lagrimas. Saan Isagani? Pinarukatan na kon. Kat kunada kanya nga nawaya kaon nga umay di tayan nyo. Tapno matuloy yung tikaring karita. Tapno datumit latag katuluyan. Kasladyak pala hindi mamati Manong Nemy nga malagip ko nga awan imposible ti Diyos. Pinatgan ng tikang kanahin ko nga daw-dawat kang kuana. Kat mismo nga nilagrimas tinangawis kanyak nga kita kami ti dati nga pagsinsinarakan mi. Iti tuktok ti turod iti ungto ti taltalunan mi kinitatang. Nga dito nga turod tinakasangalan ti anayat mi idi Manong. Kita kam nga road Manong Nemy kinilagrimas nga idi jakpay nakita isuna kastaon iti gagar ko makakita manin kang kuana nga maarakop ko nga maagkak manin di kiti bibig na nga mas dawak tayo di makita ko nilagrimas jakpat jen nga isuna. No, saan nga siya nilagrimas? Saan nga siya nilagrimas? Impapilit ko keng kuan. Ngam nagsangit met nga nang ipapilit kanyak nga iso nilagrimas. Siyak Isagani. Siyak nilagrimas nga magipadpadagon ken ka. Kanipatig mo unay-unay. Siyak. Nagbaliw man tilangak. Ngam din tupulos agbaliw ti panagayit ko ken ka. Saan to? Agpaiso nga timek na ket timek ni Lagrimas Manong. Agpaiso nga titimek na ket timek ni Lagrimas. Ngem saan nga nabiyag dagi di matana. Gawata nakalesles sedan. Kaya nakalesles sed dagi di pingping na. Kaslaawanin ti bara dagi di bibig na. Nakakutkut to. Saan nga malot ti makina. Saan nga sipukel dagi ti lupuna. Kinawan met na pulos ti gagar ko mga rakop keng kuana nga mga gek ka rin ibibig. Intuloy laing nilagrimas tinagsangit ket kinunanan. Balbaliw ka din Isagani. Saan ka din nga sikat? Saan ka din nga siyak ti batpadig mo? Hindi pa nagkita keng kakadi pa nagbaliw ti sukog ti pamagim. Ti takder mo ken ti kinabisket ti pagim. Gim ti pusom. Ti kadin pusum tinagbalbaliw. Bimahaw ka din tayat mo kaniya. Lagrimas. Isagani. Arakupen na. At tuya. Inarakop ko Manong Nemy. Inirutak. Lagrimas. Isagani. Pinadas ko ay nagkandig bibig niya. Bimalas. Lagrimas. Isagani amo ti Diyos. At ilaing langak ti nagbaliw kanyak ng ti pusok di ti kaunggak ti managayat ko kayang ka kat di pa nagbalbaliw. Kat din to pulos nagbalbaliw. Santo Isagani, santo. Umirirot nga Manong Nemy umirirot dagiti agek wano arakop ti tunggal maysa. Ken pumarbara dagiti agek. Oh, Lagrimas. Hurayan niya man tinagbalbaliwan tilangam. Kasi kang kanayon kang ikarkari. Kasi kakitsikan tulaing. I love you. I love you, Lagrimas. Oh, Isagani, Agyaman Isagani. Insangbat ko nga rot Manong Nemy ni Lagrimas dito'y balay. Manong Nemy, kat mas daw datatang kaninanang itilangana. Ang mga matno umay tumarop di kiti tauhan di kiti naganakeng ka malasan ko kat tadututin na ka. Saanin tatang? Saanin nanang?
Santa kun nga bagan ano di kita naganak kanya. Linaksiddakan kasta. Impupukdak ni napayag. Nga jakmat makapangpangan. Naasyan da kanyak. Iso nga pinulubusan da. Nanakaw ita ti panggipyo Isagani. Tang nang dito'y nga paungar ni Lagrimas. Manganti ado. Agsida iti ado nga native nga manok. Ken presko nga nateng. Pasublihan ti dati nga langam. Kada ori no santo man nga agsubli, siksikan to lang ti patpatik ko. Iti unos lang ti makabulan Manong Nemy nagsublin ti dati nga langan ni Lagrimas. Napang kami meten Manong Nemy nakingas asawa. Ket talagang inawatan dagiti naganak kang kuana nga ta kami tinekari. Wen Manong. Nagkalaysa kami nga rod Manong Nemy ket naggastos metlayang dagiti naganak ken kuana ket naragsak kami nga duwa. Naragsak met datatang kininanang tata kami metlayang kini Lagrimas. Idiagdama Manong Nemy addan talong anak mi kini Lagrimas ket nakanamnama Manong Nemy may kan mi ida tinaranya ka masakbayan dagiti talong anak mi. Agsipud Manong tatakamin kini Lagrimas ti mga asikaso tinalawa nga taltalon dagiti naganak ken kuana tadadan sa Amerika. Nakamin tagindag itakkel a balay da Manong Nemy idinto ta pinadakkel mimit ti balay da tatang kininanang nga basaray umayr damat sumarungkar wano alaen da dagiti talong a puko da kada kami. Wan Manong Nemy awanin ti sapulak pay tada kami matlaeng kini Lagrimas ti nagkatuloyan. Kahit makanamnama Manong Nemy nga naimbaligyan tagbalinto masakbayan dagiti anak mi. Dito nga rin ti pagkasalitaak Manong Nemy kadagyaman naklaunay ti anos mong nangibasa. At sabi ko taddamat na ibatik nga adal libliwagan pagsarmingan ti bihag kadagiti padak nga dimngeg kan nagbuya. More power to your program Manong and God bless. Tuwing nga rin nagyaman nga pagkaya mo Isagani Iti San Ramon, Isabela. Thank you matkang kay Isagani ting ka pa nagsurat. Thank you ka nagbuya ka nagdingeg. Ito hindi pagkayam nyo ni Manong yun Nemy Ruiz. Mangibat-batin din mag-oras ka na kaya mga sangapada. Babay na po.